Bahwa kita tidak boleh cengeng. Ini yang perlu jadi motivasi kita. Kita tidak boleh cengeng. Sebetulnya dalam teori nutrisi atau teori apa saja itu sama. Saya pernah ngajar berkali-kali. Contoh gampang nak poso. Sampeyan rungokno tenan ngaji be wong alim sing penuh penelitian. Kula boten sekedar penelitian fisik boten, penelitian rohani. Ya penelitian apa? Rohani. Lewat petualangan rohani. Contoh gampang tak poso. Wong poso mulai subuh sampai maghrib itu tidak makan, tidak minum. Itu sampai nanti pas buka itu pakai satu kurma saja. Dengan seteguk air. Ya. Dengan orang sing makan wareg sak piring ngombe sak gelas penuh. Iku nak kon tukaran gula, itu tetap 50-50. Mergo koyo pulih. Sing penting tidak sama sekali. Dalam Islam itu sing penting tidak sama sekali. Makanya Nabi ngendikan umatku itu selalu dalam kebaikan selagi bergegas berbuka meskipun walau bijurati meskipun dengan hanya seteguk air. Sama. Artinya sama itu begini, kemudian dalam konteks perang. Wong kafir sing melimpah harta, engko mangane ya sak piring. Dan dia punya tenaga karena mangan sak piring penuh. Iku mbok duweruken sing mangan sak puluhan nambah banyu sak gelas. Itu sama. Kemungkinan menang kalahnya apa? Sama. Apalagi kalau perang pakai senjata, tidak pakai gulat. Iku ndi sing kena dhisik ya mate. Artinya apa? Dalam konteks jihad tidak menjadi alasan sing mau kelar mangan sak puluhan menjadi tidak wajib jihad karena punya musuh sing mangan sak piring. Ngoten paham iki natijah itu sing perlu sampeyan paham nggih. Sekarang umat Islam itu kan cengeng. Mosok mangan sak puluhan nglawan wong sing mangan satu. Dalam masalah uang juga sama. Kulo niku anake kiai level kabupaten Jawa, level ke Jawa Tengah. Iku padha wae, kowe lunga mbek wong sing sanggup sak miliar. Lunga ning perjalanan kene Semarang. Dan bupati misalnya. Itu ambek sampean sing sangu 500.000 itu PD-nya sama. Karena kamu tahu di perjalanan paling butuh marung, butuh rokok. Sementing ora gas lho, mus haram lho, kowe lu ora sanggup haram. Bosok. Mergo mesti to mah, mau sufi ojo do langit gerblet. Mboten kenapa saya membawa kiai kabupaten kula niku sering kadang lunga mbek wakil bupati, mbek bupati. Karena kebetulan kadang teman saya, kadang keluarga saya. Itu sama. Karena kita tahu, kok mangane sing sangu sak miliar sak piring. Aku sing sangu 500.000 ya sak. Wong sing duwe sak miliar rokokan sik merek apa wae sak mutan, sak lonjor. Sing kiri kaya rukin nggih napa? Sak lonjor. Dengan filosofi itu tidak ada alasan kamu minder, karena sama. Paham ya? Angger kowe berpikir tidak sama, mesti tekembek dengan Toma. Kiri to Toma. Jadi sangu 500.000, 200.000 terdempak-dempes. Karena apa? Kamu minder ngadepi orang yang sangu 1 juta. Kenapa kamu minder? Karena kamu Toma, ingin punya uang 1 juta. Dan kowe imanem pas-pasan, ngenteni PDW, ngenteni di duit 1 juta. Padahal dari tidak PD itu kemudian lahir watak Toma. Lahir dari mental budak, mental abdi. Jika seorang kiai atau santri nak lunga mbek bupati, posisine bupati sing ngandani dadi santri yo kerja bareng urip wong nganggur tok. Santrinya terus meninggal. Mergo ngrasa kere gak pede. Coba kalau padha pedene, yo tak tampa nasihatem soal kerja pancen pinter kowe, tapi kowe tak nasihati. Ya kan salat bareng kok. Ning donya sementara. Wani ora tambah lebih ngono. Lendak gak pati wani kan? Penak ekono gara-gara di duit nasihati pelan-pelan kowe ora wani bales nasihati. Mergo kowe ora pede. Ora pede dimulai cara berpikir yang salah. Yaiku kowe ngrasa gak banding didik 200.000 kok banding 1 miliar atau 100 juta. Coba kalau kamu pede. Lho kula sering dikandani kadang wakil bupati atau keluarga kan sebagian keluarga saya atau teman saya. Ya kadang ngandani santri itu sebaiknya begini. Ya ngandani ya biasa mau juga. Iya, nah soal sebaiknya ora santri tok pejabat sebaiknya ngene-ngene cangkem wae biasa mawon damai begitu. Karena saya pede, umpama mau didono dalan wong wis sangu 500.000 aku bayangno umbal Semarang narukan nganti ngentekno donya piro. Cara kula marung ya kelar. Sing ora blas haram lho, Wah, blas itu haram ngeleng-ngeleng. Dalam Islam itu tidak mengenal teori nopo
Nah, tidak boleh itu. Wala fatakuda malumam masyura wala tabsubha kullal pasti. Pokoknya beras itu haram. Dalam Islam pokoknya radisi beras itu haram, radisi pengaruh beras haram. Orang-orang sing pokoknya sing beras itu haram dalam Islam. Parah. Betul ini perlu. Ini satu-satunya ayat yang saya pede. Kenapa saya pede mimpin? Meskipun ini tak pimpin, ya kira-kira pimpinannya ya kira. Itu bisa dihitung. Dia kalau kan bolak-balik matur ke ngaji. Ketika di New York di Jakarta banyak apartemen mewah. Di situ banyak perempuan cantik yang menggoda. Kue iso mikir. Paling banter neng apartemen tingkat 100, tingkat 50, tetep sing digoni ku sak kamar. Nanti kenikmatannya juga karena seks, karena bergaul dengan satu perempuan. Nah, kue kan malah sekali-kali pede mikir, tangan-tangan wong modern ya bintu. Wong gawe nggon 100 kok digoni mau sak kamar. Kalau padha wek sak kamarku. Padha wek sak kamar. Tangan-tangan ya bintu. Coba kalau orang yang ke kota, santri ke kota membawa iman dan tingkat rasionalitas yang tinggi. Dengan membawa tingkat kesufian yang baik. Tentu akan cara berpikir, di rumah gedung kaya apa, sing digoni ya masak goni cebloke awak. Di beras pirang tono, sing dipangan ya masak. Sehingga saat kamu di rumah punya beras 10 kilo, itu PD-nya ya sama. Sing 10 kilo, PD-nya sama dengan sing duwe 10 ton. Karena cara berpikir kok sing dipangan sak piring. Nah, belas ra iso kan berpikir ngono. Mergo mangan ora mangan kan ngeri itu. Nah, itu kan perbandingan sing ngeri. Haram lah, sampai perbandingan tidak punya itu haram. Dalam Islam haram. Sehingga orang-orang sufi dulu, kalau mengajarkan sufi, sama lihat di Ihya di Hikam, cara mengajarkan cara syariat kan ngono. Sebelum orang itu iman secara baik, dibenarkan cara berpikir. Karena agama liqaumi yaqilun, liqaumi yatafak. Lihatlah orang yang bajunya banyak 2 lemari, 3 lemari. Itu yang dipakai juga hanya satu. Mereka nak nganggo 3 bareng dan kepung edan. Nggih, betul. Nganggo 10 bareng dan kepung rawah. Artinya saat rugen duwe klambi 3, mbek sing duwe klambi 100 itu sama. Karena yang dipakai sama-sama satu. Sementing ora blas yo udo mergo iku haram. Kok agar blas-blas napa? Haram. Ora sing ada blas iku napa? Nah, dengan teori ini pula, Nabi memberanikan diri untuk jihad. Karena itu tadi, pasukan orang kafir yang makan kenyang, dengan sahabat yang makan satu kurma, itu andekan perang, itu kemungkinannya juga 50-50, di singkan esek ya mati. Asal gak blas. Contoh wong poso lah. Kue poso mulai esok sampai maghrib, ngombe sak gelas sampai gedang goreng sitok, itu tenaga pulih. Kira-kira jodosan mbek sing mangan sak piring ya sama. Tapi nak blas terus lemes tuh. Paham ya? Blas itu tidak boleh. Pokoknya blas itu apa? Tidak boleh. Dalam Islam blas tidak boleh. Sama. Kue lunga mbek bupati sing sangu 1 juta. Kue rasamu blas entar. Wah, sing kerno seruntusan tenan. Tapi nak enggak blas. Misalnya sangu 200.000 atau 100.000 itu sudah cukup ngimbangi. Karena kita bisa ngukur lunga sedina mangan sak piring, rokok sak plat itu masih cukup. Mau didono ning dalan mulai ya masih cukup. Ini penting kula aturaken karena metode dulu para nabi itu begitu. Yang penting ada sedikit dari zadun minat dunya untuk ilal akhir. Ada sedikit saja, ada sedikit kesempatan, ada sedikit perangkat untuk menuju ilal. Ini penting kolaborasikan karena sekarang orang cara menghitung itu salah. Banyak sekarang itu kiai atau tokoh atau siapa saja cara menghitung itu salah. Yaitu dimulai dari keangkuhan. Yaitu tadi misalnya, wah ini mengganti mobil terus di pekerjaan tetap. Ono berjuang ya ayam. Misalnya kiai PNS ya ayam. Atau kiai DPR kan ayam digaji tetap karena ayam ngurmat tangga. Ajane ayam merah rumah santri, rumah dunia. Karena ngitungnya tentu dia itu 1 bulan pengeluarannya 2 juta, maka gajinya harus 4 juta. Pengeluarannya dia 4 juta, maka penghasilannya harus 6 juta. Dia tidak pernah menghitung bahwa dirinya dia itu hanya butuh makan 1 piring, 1 potong pakaian, dan 1 tempat untuk merebahkan badan. Itu butuh sak kamar, Nah, gara-gara berpikir yang salah ini kemudian ada kekosongan jihad yang berkelanjutan. Itu setiap orang yang ingin jihad dengan hitung-hitungan kelengkapan materi dan fasilitas. Akhirnya orang itu jihad tenang.
Wong kula bayang jihad itu gampang. Umpama kula ora duwe santri sing seneng kula bubar. Sing seneng kula kok preman jihad preman to gampang. Kok repot. Wong sing diarani dakwah iku dak anas ilallah. Ora ana ning Quran wa man ahsanu qalam liman da'a ilallah kudu da'a at-thalabah santri utawa ning jamaah pengajian ora ana. Pokoke siapa saja mengajak ilallah itu baik. Nasibe wong nek koyo kula duwe santri di penggemar ana sing nasibe wong cilik senengane padha wong cilike ana sing satpam ya nasibe kancanan satpam. Itu semua punya peluang daan apa? Hilang. Asal cara berpikir tidak dimulai dari tomak. Tapi kalau cara berpikir dimulai dari tomak, kiai, DPR, kamat, mursyid, ngono berjuang yo ayem, gula akeh, pakanan ah. Aku berjuang tak nggo apa? Manganku dhewe ku. Nah itu cara berpikir yang salah. Makanya lewat ngaji ini sampean akan tahu bahwa yang dialami sahabat itu pernah sangat ekstrim. Iku kurma sitok dipangan wong loro nganti wong 10. Tapi itu sama, secara gizi sama, secara asupan nutrisi apa? Sama-sama punya kekuatan, punya potensi untuk menghancurkan lawan. Sementing tidak sama sekali. Wah bulan baleni, untuk kadang santri melarat yang nganti belas itu ngeri itu. Itu wamu apa ya ratu. Gula kopi ratu WP juga itu bagus. Nah itu parah. Cara gula ya gula minimal ya telung ya kira-kira tenaga telung cingkir kopi lah. Masa orang kiai di tamu tak mobil kan arah. Paling tamunya pateng rentel siji loro. Ayo kira-kira paling gak di minimal gula sing juga yo ngapa? Wong lho. Kowe nak blas tuh har. Lho kula nate melarat teng kos-kosan kuwi kula nu santri kula tak dalem tak kandhani. Minimal duwe gula, minimal kena juga wong 5. Yo duwe sari minimal go makani wong 5. Pokoke minimal itu harus kita batas. Paham ya? Lho kula nu nate melarat. Tapi semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini. Betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Pokoke ora blas. Ya kan iki leng-leng. Pokoke ora apa. Pasti ya tenan mata nopo. Oh blas itu dosa. Oh blas itu nopo? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing blas-blas iku. Tapi sing toma malah makin istighfar. Aku berjuang kaya bayangane kok nyalak buar. Serengane mesti ngoten, ada gaji tetap berjuang kan ayam Gus cangkem wae. Oh sing ngono kok omong wong bodho ya ora sak omong. Kowe ngomongno barang jelas ki tok bento ngono nyalek. Bentone ra karuan. Omongane wong angon ta, wong gak roh nek gaji tetap luwe ayam dibagi ra gaji tetap. Iku sampean padha karo muni banyu iku adem, geni iku panas. Lah nek bento ngono ora usah nyalek kok mriko tau. Lho kok biasa nasihati calek-calek ngoten. Iki kesangan bento suwe nek bento ya. Bento dikandak-kandakno wong. Luwih suwe to nek digaji tetap luwih ayem timbang sing digaji. Tapi padha karo muni geni panas banyu adem. Nang ora waras ki. Karku ane iku lek berjuang aja berganti gaji tetap bento kan. Tapi yang sentak ngamuk kula ya ora tersinggung. Singgung buan. Salah konsultasi sing ngongkon sapa. Ngawi tengok-tengok omah diparani. Sing ngongkon konsultasi napa? Sapa? Kalau carane dadi ulama kok sengak aku ora sengak iku kuliah takwa walau kana murron sing sengak iku kowe ya. Kiai bocah mikir urusanmu. Kowe luwih sengak timbang aku. Paham?